Kutu gua ada nggak? Sih, banyak ban. Ular kadut kali ini. Woi, malam-malam pada nyari kutu ayah, nggak boleh lu, pemali. Masih sekolah, nggak boleh. Sengenep jasa lu pada. Tempat kerajaan gua ditempatin diinjak-injak. Lu pada ngapain di sini? Bukannya pada tidur lu. Sudah pulang lu. Tadi dikarungin sama orang gila lu, pada. Lu pada mabur kagak lu? Gua terbalik ini mungkin. Je, marah-marah ayah. Masih nggak sore, Amcit. Eh buset, ini anak kalau dibilangin yang lawan. Sudah pada mabur ah. Dasar anak kunyit. Seh, kira-kira abang kalau ngomel, seh, kuping saya sampai dia jemreng. Lu sih Jak, kalau dibilangin tua bangkanya ngelawan, makanya gue jembreng kuping lu. Lu sono no lah mainnya. Gue pengen melongkor nih di pos. Sono no kalau mau main mano di kandang kambing no. Eh, buset, pelongkor mah dipangkeng, Bang Amcit. Tahu nih, di pos mah baik nyamuk kebo. Emang nih ada-ada ayah Bang Hansip. Aduh, aduh, nih anak kalau dibilang tua bangka, pada nyaut-nyaut aja. Lu pada mabur kagak lu? Nih gue koyak mukun nih. Begitu kenapa kalau dibilang tua bangka nurut? Cih, marah dia. Ketiga. Cih. Cih, ini anak. Aduh, mau melongkor aja kudu recet dulu mana kecil. Aduh, dah mending aja bisa melongkor lah. Aduh. Eh buset, ini pos bau pesing amat. Si ojek kan nih, kencing di sini. Aduh, bangsa sundal pos gua dikencingin. Aduh, bau pengak jasa. Aduh. Aduh, bangsa sundal di pos bau pesing jasa. Aduh, tuan anak tuh bangsa brengsek. Lah, atau kira-kira bang nih sepedanya, atau kita sampai jatuh. Ah, sepeda remnya lolos. Lu nya udah kecil bantet, berat lagi digoncengnya. Ini ngomong-ngomong, bau tai amat ini. Bau tai. Lah tuh, sini abang injek tekoto. Iya. Ih, ih jorok jasa tuh bangka. Lah, Woi, woi. Mau malu malu main sepeda naya. Cuh, mana pakai helm, pakai kacamata kagak ngerukun jasa. Mau maling kambing lu ya? Seh, enakin amat di congoran bangusan lu tuh ngomong-ngomong. Daging gua belum habis. Woi bang, no, diomongin no sama dia no. Seh, Apa? no, sama sangka nyolong kambing kita. Lu lagi sit. Sok nyolong kambing gua. Sembarangan jasa bang ya. Aduh, Parah, orang dia pakai kacamata rongo mulu. rongok mulu make kacamata nih mata gua Oh, nih. Lihat tuh matanya Barang tuh. si Dede Paler rodekan pakai helm gua. Gua Ih. juga ubanan, malu. Jo, pun memarahan lu, gua cuma nanya. Ini lu sepedaan berdua, mau kemana? Ci, no, gua dipanggil sama si RT. Mau apa tahu? Katanya mau berbagiin kupon. Woi, bang. No, diomongin lagi nih aki-aki. Kalau diajak ngomong kagak nyambung. Ci, tuh, laden tuh. Ye, si Amsit nanya lagi, nanya lagi. Nah, nah. Orang gua mau ke rumah si RT, RT engkrek tuh. RT lu ada nggak? Jo, RT engkrek. RT idaman itu, RT kita. Udah kalau ada urusan mah besok aja. Ini mah lagi ada ini sibuk dia. Udah besok dah ya, sana. Pergi lah, gua tembak-tembakin sama gua lu. Ji, main tembak-tembak aja lu, Sit. Kayak punya tembakan aja, nyono. Ah, lu baru jadi ansip aja, engkrek jasok. Wah, gua gibang lu sama gua lu. Terus gimana, Dek? Terusin gak nih ke rumah si RT engkrek? Udah, besoknya pagi. Besok sambar saya tuh. Awas lu sama gua lu. Ayo pulang. Kapantin lu. Dek, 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 bang sudah anak. Woi, putar, Dek, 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 bang sudah anak, woi. Woi, mau gue sih, woi. Dek, Dek. Sialan, gua disumpahin ketemu setan pontin. Setan mau gua kagak takutin. Yang gua takutin mah kalau gua kalau nggak punya duit. Biarin dia. Ntar gua laporin sama RT idaman gua. Mau apa lagi lah. Ji, woi kemana? Jo, dia lagi ayah. Tadi dari depan, ini dari belakang. Aduh, aki-aki, genjle jasa. Malam-malam itu, budak gigi kaya. Kata orang mau menakutin gua kali. Woi, nengok apa kalau diajak ngomong mah? Apa sih? Seh, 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 apa ini? Setan kali! Aduh, gua baca apa ini? Aduh. Woi, emang ini siapa ini? Malam-malam kekelojotan aja di pos. Polia. Kira kita setan kali mah. Bahasa Sunda lu sip, gua dikata-katain setan ayah. Dasar ansip ngeloncong. Cipok, bukan begitu maksudnya. Tadi kita habis ketemu setan. Setan, setan. Nih, setan nih. Bangsa hansip Sunda lu. Kerja melongkor aja, bukan yang ngeronda. Gaji pengen gede lu. Kerjaan tidur aja, makan gaji buta lu begitu. Astagfirullahaladzim. Alhamdulillah. Untungnya cuma mimpi.